Orang Indonesia kok. Muslim. Padâ Muslim, ah. Iyâ. Seddhung napa hotel itu, Pak? Tak apa. Seddhung. Jauh dia kok. Numpak pesawat dia tahu. Efek. Padâ numpak pesawat kok. Anu, Pak, mau dikacang, yuk. Pakistan. No, no, jauh, jauh. Pakistan, Pakistan, Pakistan. Pakistan. Makan chapati malolo. Iyâ. Allah. Mon ngakan nasè' lecak. Lecak apaan, Cok? Aduh. Aduh. Lebur jadi Mekah, yo. Many people. Many people. Bânnya' orèng. Many people, bânnya' orèng. Iyâ, padâ. Oh, I go here. Kena kok. Waalaikumsalam.